væntingarnar voru að þetta væri upprifjun frá BS náminu liðin langur tími og er búin að reyna ýmislegt og þróa mitt starf svo raunveruleikinn var sá að maður fékk miklu dýpri innsýn í innleiðingar og kenningar og svo fannst mér mjög gott að hitta fólk úr mismunandi geirum bæði úr framleiðslu og sama og ég í innflutning og svona heyra hvað þau eru að díla við